Aphrangsi nelitum Karbi Anglong Live pen labangso by telephone conversation along nangliphan akero pipajirlo. Aphrangsi nangliphan puthot kachoro alamthe abangke Karbi Anglong pen abarim nei, kachepaduk nei, nangli kaike mata Hemprek apharman, nangli kachesong, nangli hem, nangli rit, nangli chematha thepin, nangli bang ason ra gari motor kachenam ekdom hem rit kachekim lapuson nangli matha thepin pen. Khei apharman, society apharman, longri longpat apharman nangli hak kecheng pen ko-an aningkan pen one nangli la-an kachepaduk, la-an akesar kekri apor sitame nangli sangsepin. Ilitum akhei aphan jokvanji aphan nangli non ta Delhi rongsopi along nangli la-an arni keso sitame nangli an akesar la-an apor sitame nangli kachesong. Pini labangso ajaimek nanglitum kopi pisi dengpo ma, labangso aphuthak le lamthe si nangthan un-ik thak kai. Nelitum lake aningkanvang ta nelitum isi kachingvai do. Je Autonomous State longle tik ke ningkan isi Parliament batai kethom session do. Acha. Lake March along ke budget session. Pen July ke lake autumn session ba summer session. Lapen December ke winter session do. Session kethom along. Atat aphai pen sitame un-an ke dak dharna padosi. Ruling lapen opposition aphan memorandum piji pu kaching cheparai do. Halaso atengsi non ta kevanglo. Lapen non itum non ta dharna dopo dak DSU atum do, MCL pen do. Bang kep do, arloso ta bang phli do. Do, lasi non lapen para ta nelitum dak Kadhaskom, KSA, Inglongpho, Riso Dorbar, Karbi Dorbar, Karsa, jo lapuson do. Lapen BJP atum ta do he, BJP aparty atum ta. Lapusi nelitum ladak non dharna dopo, dharna 10 baji pen 1 baji an doji. Jo, laso angbong pen judelo te la memorandum Prime Minister Narendra Modi, Home Minister lapen State Home Minister, lapen opposition party ahisap Congress pen a President Mallikarjun Kharge, ako lapen Rahul Gandhi aphan Congress office along thondamji. Jo lahelo, lasi nelitum Delhi kevang nangkok alam ke pu henlo je, kaita Hemprek hangver. Autonomous hang India Constitution along do Article 244 ateng hangver. Lapen la longle tik ke nelitum asong do chidanpo pu laso alam matha chevang. Ako lapen la 244 implement pen Autonomous State kelong ansi. Present non amat a-problem Karbi Anglong Dima Hasao problem ke solve unji ba pachok unji pusi nelitum matha dam. Border problem noi, employment problem noi. Ba kaprek kaprek ason sita Autonomous State pen bahire ke, aka pen apara ke, akaprek atovar pen ke, lahai problem solve un-elo pusi nelitum matha dam. Ako lapen Autonomous State ke longvek nangji lapusi matha dam. Lapen kachiningri pu henlo Karbi arat ba organization do-an atum sita. Aphrang AICC, CPIML atum ason Karbi ani chipatsi ahem ari chiphri boycott. Jo lapuson ahormu abang avedet nangpo. Ning isi nangpo aphrang ason lason, ning isi kave e boycott toycott lahai ke nanglo. Hemprek, Hemprek le itum chelang rapet nang, klem rapet nang. Hala henlo nelitum matha dam. Ako lapen la 16 organization political party ta la aphrang mo MoS 2 tame chitok an tame lo. Inone abangke more power abangke asap ta deng nanglo pusi appeal pen choningri kadokave aphan ta. Jongsi Mao ba lason mo sason klembom pulo tangte, Autonomous State kehang ke aphi-ong pa aphi-ong po. Halaso alam si nelitum ke matha dam lapen kachiningri kadokave aphan ta. Laso pulo non Autonomous State kehang along. Nelitum matha abangke polling election kethur a-group lo, ako election thurthe a-group lo. Lasi election kethur political party atum anta national noi, regional noi, alanglitum ta political party ahin pen an klem noi, lapen nelitum sita election thurthe pin pen. Autonomous State longle tik election thurthe political party pinchongche pu ateng pensi nelitum ta klembomlo. Lasi election kethurthe atum an, political party kali atum an, social organization atum an anke nelitum isi at kedo aphan bor-ilo. Lasonsi non student dolo, youth dolo, women organization dolo, la chalang pen chelangsi klemlo. Lapen aningkanvang ta lason athak session hu kevang bompo. Lasi non aisa abang ke non la aphrang a Biren Singh Engti ahut ta private member bill ke move lo he parliament along. Horen Sing Bey ahut ta move lo. Biren Singh Engti ke introduce ansi kori le he. Horen Sing Bey abang introduce ke un-edetlo, move lo sa un-edetlo. Si non Amar Tisso abang ta laso claim lo. Lapen non an ke India President a consent do-etlo. Lapen non a session lapen 19them winter session ke introduce ang kori unji pusi netum mathadam lasi laso kejor si kevang. Ante penang an pulote labangso kachesong ko-an angdeng an dopo? Non an ke tung aningkan aisa pulote 39 years ke complete lo. Non abang ke 40 years running lo. Non la May pen ke, May 2025 pen ke 40 years kelut lo. Ante la haladak si non akeng pen dambomlo la Tripura atum ta la Tripura, Greater Tripura, labangso aputhak alanglitum ta akeng pensi Delhi an kevang. Atum pen ta kopine klem rappetji mo non aphi kevangji lang apor ahut chesong rappetji lapuson kachingvai do ma nanglitum pen? Nelitum laso abang kachingvai ave. Ate alangtum pen itum ke different view. Ate alangtum ke full-fledged state pinak. Seta nelitum abang ke full-fledged state kali, autonomous state. Within the state of Assam pinak. Lapotsi halatum pen te itum abang ke kene piloma, la-an kedemand ajur pibedet ta itum chok. Seta itum abang kenangji abang ke political leaders atum sacrifice do nangji. Political leaders atum sacrifice kave pen ajoksi non ta chok un-edetlo. Meghalaya Autonomous State ke kelong abang ke bang MLA atum sacrifice pi. Non nangpi, non nangpipe te reason nang chipi atiti ke. Ta non itum Karbi atum ke ha MLA ke badelo MDC anta reason chipi haihe. Autonomous State amen pen lasi non mane non pini political leaders atum MLA, MP na MDC noi, alangtum must sacrifice. Alanglitum resignation chipi ong me-ong lo he. Chipipe sala autonomous state abang si alangtum jongvet nangji. Hala henlo lapen kaprek kaprek organization atum ta theklonglo. Sixth Schedule alam pupo, Sixth Schedule akam klem aret. Kala si Sixth Schedule non keklem bom abang ke, non council suli bom ke lahenlo power lo. Ako lapen DC power ta pi un-elo, lapen lahai ke temporary. Lasi non Sixth Schedule highest power ke 244A henlo. Lasi la 244A abang implement pasi kadokave ta jurhur nangpo. Ako nelitum ke isi matha dam do. Nelitum ke isi ke matha do je autonomous state ke nelitum ke klem arni dinglo, klemverlo pu nelitum le longvek nangji pu kali. Bang ta party le long sa choklo. Mane longsi nangji pu halaso abang si nelitum matha dam. AICC ahut ta isi a-chance lo, long un-edetlo. Congress ahut ta isi a-chance lo, long un-edetlo. Inut la BJP ahut ta alanglitum laso chance en pen palong te temi senji lapu. Nelitum achiningri abang ke. BJP atum longdetpo, nelitum ke longledetpo, laso alam kali. Laso abang non Amar Tisso ta private member bill move lo. Halaso ke-move along ke nelitum Ojit Timung amen ke ave mati hadak. Lapen political party, nelitum a-Kansas Tikom, Kadhas Kom ke hadak longde mati. Hadak ke Amar Tisso pen BJP a-party amen si doji. Halaso abang kedo abang ke lake choklo te melo lahenlo nelitum matha dam. Lapen la Karbi an achibokhong abang ington nangpo lapulo. Karbi an achipat si boycott lake CPIML atum a-formula mati. Kepathere pen vote papiver pen pahai si aphan a-formula ke. Lapusi CPIML atum ke Karbi akhei aphan ke pavirji, CPIML ke lake Karbi akhei Karbi Anglong kepavirji isi a-political party lo pusi neli pudagi neli experience ateng ke. Ba ilitum Karbi Anglong Autonomous Council non karibom BJP sorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang kehai. Sitame penang an social media along punon mane program along pin along pusitame Hemprek aputhak ke kaiketa alangli ningje ponver lapen ningje pon thip titi. Laso aputhak nanglitum asong pen pilo puji ke? La alangli laso kaningje ke mesenlo ako lapen alangli CM a-capacity ateng ke as a council head aisa abang ke autonomous state mane jurolo. Oh, acha. Lason athaksi alangli along kejor along MLA bang pho ta jor un nai. Oh. MDC do-an ta ningje nai, EM atum an ta ningje nai. Oh. Alo pulote alangli ta keklemji sahos dopo, atovar dopo mati. Oh. Ma Tuliram Ronghang inut ningje chot pa kaprek MLA atum ningjejedet iti mati. Oh. Halaso abang heno MDC do-an ta ningje nai, EM an ta, MLA do-an ta. Oh. Ningje phro nai pu abangsi nelitum matha dak. Oh. Lapen la alangli as a CEM ko-an a-capacity ma la-an ke, Doctor Tuliram Ronghang sir ta klemlo. Oh. Lapen apara ke CEM le kopisi klem un-e lang mati. Ante la. Lapusi mainly abang ke MP lapen MLA atum jordar kuri nai te. Oh. Non MLA do-an ta chethan-et pute pini ason reaction do-i le. Oh. Chethantedet iti mati latum ke. Oh. Meghalaya asonthot formula nangpo, reason pi nangpo. Oh. Ke la Doctor Numal Momin ke laso aputhak ilitum Hemprek aputhak along kaike mata alangli ke lamthe sita ave, laso aputhak pilo nanglitum ningje? Kopi pu ha? La Doctor Momin ha. MLA lo, alangli ke, ilitum Hemprek aputhak ke, alangli ningjeje, lasi. Nangtum ahin pilo ningjeji? Labang ke la itum Karbi a-MLA atum le ningje phru, ningjever pu alang ta compel hoi ningje nangkoi. Lalo, lalo. Non itum MLA atum abang dojai jai apot abangsi. Oh. Halabang ke alanglitum ke angrop longlo, jonghe sita, jonghe le thek, jonghe le me pu sita bang akhei belek mati. Kalanglo, kalanglo. Alangtum abang Garo Hills along lo, Meghalaya along lo. Oh. Laso pirthe rureti ke bang alongri do-etlo. Oh. Ta la apotsi alanglitum ke lake Garo pu sita already recognized all India ta. Oh. GG, kene Captain William Sangma, PS Sangma, ko non, kene laso ben, pima jo la Comrade Sangma la-an abang already established. Ta ilitum abang ke lake avedet mati. First ke methang ni isivet do nai mati. Lalo. Ipaduk nai mati, nang ne Karbi a-political leader atum sacrifice avedet mati. Lalo, lalo. Hala helo mainly abang ke. Rat atum abang sacrifice dunlo, ASDC ta chelangdunlo ke. Oh, lalo. Congress ta chelanglo, non BJP ta chelanglo. Oh. Rat ke aduk pino. Oh. Lasi non la senior organization nu ke tang atum ta only autonomous state si jongvet nangpo lapu abang lo. Lalo, lalo, lalo. Ke. Pini a-program abang ke ante, arnisi vet program ma mate? Arnisi vet. Oh. Tangka ma alam dokok mati di. Lalo, lalo. Itu ke thak hewang masi tangka ma ta kadure thepik. Lalo, lalo. Pada masi, netum dan, nelo. Netum Karbi Anglong Live pen labangso by phone telephone conversation along apor nangchipidun thekpo nangliphan, kero pi parpiklo lapen nanglitum akemang ansose, rana mahirjume padun nang Karbi Anglong arat sitame kaiketa nanglitum alongsi dolo pusi nelitum ning thirponlo ke hai. Oh, to lasi nanglitum lahai, non la kene telephonic conversation nang chance nangpi apot nanglitum aphan choro piklo. Lapen aphalo ma pi future ta nanglitum laso ta cooperation nangpi nangji. Oh. Pipo pu mathalo. Ako nanglitum non ekdom full cooperation nangsi. Laso autonomous ta kelongji isi atovarlo pusi neli ahin pen matha dak. Lalo lasi no state no rest akardom nangliphan pajir-iklo ke hai. Same to you, same to you, same to you.